Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja tura gorí mani añárar babote, mani kanunor babote tura hotá hoó forer. Añárattú hók fa forer óile, hók luwa forer óile, añárattú kanun buzá foribó, kanun loi ham gorá foribó. Añára zodi kanun loi no gorí óile, te añára hók añára no fai. Manúic uggúa boli dóille, toi bol loi honó ham gorí no fare, hol loi ham gorá foribó. Toi yá yó kanun loi ham gorá foribó. Te kanun hondilla abba? Kanun buzá foribó, kanun hoó de íba hondilla? Te kanun hoó de íbaye, uforedde hoó de íbaye, zar hotá loi taré berai fare, zar hotá loi taré holot félai fare. Toi íba hoó de kanun, íba hoó de uforedde hoó. Te kanun zanile toi manúic uggúare hozur félai fare kanun loi. Te etolla hoóidde, añárattú zodi Mog Bormare zodi holot fela foribó óile kanun loi fela foribó, ítarare kanun loi holot fela foribó. Toi kanun loi keéngorí bazáiba? Toi honó uggúa thímottú kéla foré óile háma filor lama foré. Toi filor lammá óile toi baade ítara kéla zane no zane, fare no fare dahá za de. Toi annan loi faribó, zitibó, óribo, dahá za de. Toi yá yó añárattú yó ítarare kanun holot fela foribó bóle cúru. Toi bái, yián añára kanun bóli ki añára duniyar hísab di yián kanun bó? No, yián kanun no. Yián añáralla kanun no. Kiyólla yián hona añára nize gorídde no. Yián añára ar zone goríbolla diyé de. Te tará yó de kanun loi kélaibo, Borma yó de kanun loi kélaibo. Há. Te tará tará kanun loi kélaile añára mori zaiyum de. Kéla foredde kanun loi, añárattú kéla foredde. Te añára zodi no kélaile, añára ar zone kélaibólla diyé bóli, ítattú mone hoó de endilla gorí kélaibo. Te añára zodi tará ekka bol gorí hoiyé bóle, íta hoó de añí no buijjúm hoibo. Ar tuáñra ki goríba? Kanun loi buzái foribó, kanun loi nizottú kélai foribó. Toi añára honó bidecitta no, añára de decitta Arkan. Añára zaga inot óiye de. Toi ítara añárare bidecitta banar kiyólla? Añára kanun no buzí de tolla, kanun no zani de tolla, añárattú goríbolla himmot nai de tolla. Toi arekka de ki, añárar maincóre añára no hoi, honókka ham no buzái. Kiyólla, añí nize no zani buzáiyum keéngorí? Buzái buzái hoddúr giyé mane ottá mani holot bái zaiyum goi. Toi etolla no buzái de. Toi ei mamala endilla. Toi iín añárar mamala añárattú gorá foribó. Añára ítarare kanun loi, uforedde loi, ítarare añára hondilla gorí félaiyum de holot. Mani ítara ári no faribó. Kiyólla ári no faribó de? Yián arekka moksód asé, dát asé. Ek lombor mazé añárattú mejoriti beci. Añárattú pablikor takot beci. Añára yián loi bol gorí faijjum de. Te étolla hoiddé, añára zodi ze kanun loi zodi itará zodi añára boijjiyum hoilé, íte ehón holot goillá. Íte daibolla fon no hoibo. Bormar hókumot ók, ze Mog bagi ók, zun óibo. Te añára zon kanun loi goijjiyum hoilé, ítara añárar muúntu bilkúl aái no faribó, holot bái zaibó. Toi kanun hoóde ín hótora jinis, demak hoóde ín hótora jinis. Toi añárar báiyain beggúne dawot didde eriya. Toi onora endilla gorí goríbolla kucíc goró. Incállah, aññí sáñt diyum onorare beggúnore. Añára itarare kanun loi dóri. Añárattú kanun loi gorá foribó. Añára maincóre kanun loi gorí dibolla yián ham no óibo. Añára gán añárattú gorá foribó. Toi añárar báfar mazé honó ham ódde no. Ítarare añára kanunor bútore golailé, bak golai félaibo. Bagottú bicí takot. Añára zehón bagore holot golaiyé hoilé, bagore zodi golaiyé hoilé bagore íte neeli no fare. Íte zeddúr takot óibo goi, íte takot dahái no faribó. Te étolla hoiddé añárattú pablik zehón bicí, te añára zedún kanun goríyum, kanun loi fúddilla ham goríyum, ín beggín añárattú ki boni zaibó goi, doro boni zaibó goi. Te ítara añára ar kessú gorí no faribó. Kiyólla añára kanun loi goijjum de. Te duniyar uore dehó de íba bicí hora, kanun hoilé bicí hora. Hár ekkán insánore goré de kanun loi goré de. Te étolla hoiddé báiyain, aiyó, añára hók loibólla añára kanun loi gorí. Uán no báippó, kanun loi honó añára ekka bók loi sóna zai uitaré bisar di uitaré bisar di no. Añárar kanun loi añára goijjum de. Añárar uore dile añára goijjum de. Ei. Añára beggúne eén no táijjo de ki, ibáye hoóde ni ki hoór? Yían no báippó báiyain. Añára Acroful Mokoluk, Allaye añáráre bicí takot diyé. Te añárar takot zodi añára no buzí hoilé, añárattú zeçé zeçé lati há foribó. Añára ze decót zaiyum zaiyum, ze decór aisi faiyum faiyum, óde de añára óde incaf tákiyum. Nizor decór dóil añárattú honó decór mazé añára cánti no faiyum, kúci no faiyum. Te hoódde báiyain, beggún nizor decót zaibolla kucíc goró. Te onoráre honikka loijja di no faribó. Onorá kucíc no goillé onoráre honikka loijja di no faribó. Hé. Te onorá añára beggúne mili, añára gán añára zaibolla añára kucíc gorí faijjum de. Te age yó bicí hoiyí, te baade ókkol. Onoráttu zodi mone hoilé eriya, mone no hoilé de honó hoó no foré. Mani bidecór mazé zedún asé edún. Eilóti tuáñra kiyamot foijjonto dukót táiba de. Tuáñra kiyamot foijjonto dukót táiba de. Kiyólla tuáñra nizor hókore zodi muhábbot no goró hoilé, tuáñra nizor hókore muhábbot no goró hoilé, tuáñra eilóti kiyamot foijjonto tuáñrar uore azab táibo, tuáñrar bútore cánti no táibo. Tuáñrar fuain bani no faribá, forai no faribá. Tuáñra mori gelé, tuáñrar fuain tuáñralla hoboror mazé suwab foóñsaibo de no, guná foóñsaibo de. Hoborot tó zai no faribá. Te video lamba ói zargói báiyain ókkol. Onorá decót zaibolla báfo, te decót zaibolla báfire, decót keéngorí zaiyum de. Onorá decót keéngorí zaiyum hoóde yíanore aiyó, sual juab goró. Buijjó niya? Te keéngorí loi zai de yían tuáñrare dahái. Tuáñra zoi óile faridde re, zoi no óile no faijjó. Ín añárar mamela, honó mamela de no. Ei, añára 5-6 mac, 7 bosór bútore incállah añárar mamela añára ki kamiyab gorá faribo. Ei, video share goríba, báiyain beggúnore foóñsai diba. Toi Allaye añárar bútore beggín diyé, takot diyé. Te kanun ó buzí din diyé. Te añára kanun loi Bormalla kélai fari. Ín honó mamela de no de bái. Nobbagi tobbagi hoódde ín daibolla fon no faibo. Buijjó niya? Etolla hoódde bái, kanun loi kéla goródde añárattú. Tarare kanun loi holok gola goródde añárattú. Te yián ekkán Allar rahámot, añára age kanun no buzí, no zani, cóñço accílam, ítara añáráre beinna gúri accíl. Te ehón alhamdulillah, taráre cízu tingora guru, tará añáráre ebar lorai dorai neelai diyé, neelai di baade añára ere cíki fari. Te alhamdulillah. Te añára yó de Isarale eddúr honó boi no táki. Isarale zon hítalai zalaiyé, te Isarale boi no táki. Te añára yó boi no táki. Añára yó boi no táki bidecór mazé. Añára yó odendilla, tará añáráre zalaiyé, añára yó taráre odendilla tolot félai fari de, dutta Allaye duk diyé. Te nizor koumore kuwá zadde ri, nizor koume de biccác no gore, kiyólla añárattú imanor komzur. Imanor komzur óile insane kessú no deké, bálai no deké, burai no deké. Buijjó niya? Añára beggúne kucíc gorí, fañs wokto nomaz fori Allattú magi. Niyot goró beggúne. Ó Allah, añáráre Arkanor mazé loi zai dibar endilla uggwá manúic foida gorí de. Eén hoi dua goró. Háile bine tuáñrar muúntu aizagói, ham gorí dibo né. Te duri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.